Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Ԥхынҷкәын 25 рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит арҭ амшқәа рзы араионқәа рҿы иҟоу абылрақәа инарымаданы. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра адырраҭарақәа рыла макьаназ амца ырцәамкәа иаанхоит Гәылрыԥшьи Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәа иахьрыҵаркуа. Аҳәынҭқарра Ахада изахәҭоу аусбарҭақәа рнапы ианиҵеит, иаҭахны ианыҟала аамҭазы амца рцәара аус иадрыԥхьаларц амчратә усбарҭақәа русзуҩцәагьы. Рауль Ҳаџьымба иара убас араионқәа рхадацәа рҿаԥхьа дҵаны иқәиргылеит ари азҵааразы аимадара рыбжьазарц аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи дареи. Аԥыза-министр инапы ианҵоуп аҭагылазаашьазы есыҽны Аԥсны анапхгарра адырра риҭаларц. Абри атәы аалыцҳауеит Аҳәынҭқарра Ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Наала Аҩзыԥҳа. Аԥсны Ахада убасгьы аилацәажәара мҩаԥигеит аҳазалхратә усбарҭақәа рызҵааразы. Уи аҟны аиҳабыра рнапы ианиҵеит 2020 шықәса актәи аквартал анҵәаанӡа аус адыруларц, ҩышықәса ирылагӡан аҳазалхратә усбарҭақәа русура аиҭакразы апрограмма проект. Апрограммаҿы иазԥхьагәаҭоуп аҳазалхратә аушьҭратә ҭыԥқәа рматериал-техникатә еиқәыршәара, аамҭалатәи аҵәахырҭақәа раԥҵара, агәаҭара-техникатә хархәагақәа ралагалара, аҳазалхра-логистикатә терминалқәа рыргылара. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит ҳаамҭазтәи аматериал-техникатә ҭагылазаашьақәа раԥҵара хымԥадатәиуп аҳазалхратә усбарҭақәа русура ахаҭабзиара аиӷьтәразы. Ԥхынҷкәын 25 рзы имҩаԥысыз Аԥсны аминистрцәа реилазаара аилатәара амшхәаԥштәы аҿы иқәгылан 32 зҵаара. Урҭ рахьтә 16 акадртә зҵаарақәа ирызкын. Аҳәаанырцәынтәи атәанчахәы змауа, хазы игоу акатегориа иаҵанакуа Аԥснатәылауаа, есымза ироуа атәанчахәы ахәцҵазы аминистрцәа реилазаара арезервтә фонд аҟынтәи зсоциалтә ҭагылазаашьа ахьызҳау ахәыҷқәа ацхыраара рыҭаразы уҳәа ақәҵарақәа рыдыркылеит. Аилатәара аҟынтәи анҵамҭа злархиеит Дениза Гергиаԥҳа. Ҳазҭоу ашықәс азы аҵыхәтәантәи аилатәара мҩаԥнагеит аминистрцәа реилазаара. Акадртә зҵаарақәа анышьақәдырӷәӷәа анаҩс аиҳабыра егьырҭ азҵаарақәа рыхәаԥшрахь ииасит. Аҳәаанырцәынтәи атәанчахәы змауа, хазы игоу акатегориа иаҵанакуа Аԥснатәылауаа, есымза ироуа атәанчахәы ахәцҵазы ақәҵара шьақәдырӷәӷәеит. Установить размер ежемесячной доплаты к пенсии пенсионерам по возрасту в размере 1000 рублей, пенсионерам, получающим пенсию за выслугу лет, 500 рублей, пенсионерам, имеющим почётное звание «Народный заслуженный работник», 500 рублей, пенсионерам, работавшим на подземных работах, 500 рублей, лицам, получающим пенсию по случаю потери кормильца, 700 рублей, круглым сиротам 1000 рублей, инвалидам труда первой, второй, третьей группы в размере 1000 рублей, инвалидам с детства в возрасте до 16 лет, а также инвалидам после 16 лет первой и второй группы в размере 500 рублей и пенсионерам, получающим социальные пенсии, в размере 850 рублей. Пенсионерам, впервые обратившимся за назначением доплаты к пенсии, включать в список и выплачивать доплату к пенсии со дня подачи заявления об её установлении. Ареспубликатә унитартә наплакы аԥсуа ҩы астатус ԥсаххоит. Аҳәынҭқарратә наплакы аҟынтәи ахатәтәрахьы ииагахоит. Уи иазку ақәҵара рыдигалеит Аԥсны амазареи анапхгараҭареи ахатәтәреи рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Вахтанг Ԥиԥиа. Приняли решение, думаю, что это правильное решение, и дальше будем продолжать в таком же духе. Государство не может вкладывать в те объекты, которые в советское время создавались огромные. А сегодня таких объёмов государственных инвестиционных проектов мы не можем рассматривать. Поэтому этот объект приватизирован в Гудаутах, имеет инвестора, и есть инвестиционное соглашение, по которому идём дальше. При выполнении инвестиционного соглашения на этом предприятии будет второй винзавод, очень такой достойный, правильный. Я сужу по объёму вложений в этот завод. Ҳазҭало ашықәс инаркны аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рхы иадырхәо амаҵуратә машьынақәа рхыԥхьаӡара ашьақәырӷәӷәаразы адокументтә актқәа аминистрцәа реилазаарахь инашьҭызарц ақәҵара рыдыркылеит аилатәараҿы. Уи инақәыршәаны амаҵуратә машьынақәа зыхәҭоу шьақәырӷәӷәахоит. Ақәҵара аусура иалагоит хәажәкырамза инаркны. Ари ақәҵарахь иаҵанакӡом Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәеи, атәылахьчареи, аҭагылазаашьа ҷыдақәеи рзы аминистррақәа. Данное постановление содержит в пункте 3 важный момент, что центральным и местным органам госуправления необходимо представить в Кабинет министров Республики Абхазия согласованный акт в котором будет указано количество транспортных средств, действительно необходимых каждому органу. Каждый руководитель, здесь все руководители присутствуют, должны будут в кабинет министров представить акты о том, сколько им машин нужно, и обосновать, для чего, для каких сотрудников. Если у нас много учреждений, государственных органов, в которых много заместителей, но даже не все заместители, их деятельность трудовая связана с разъездным характером работы. Приехать на работу и на работе находиться не может считаться разъездным характером такая трудовая деятельность. Амш хәаԥштә иацҵо азҵаарақәа рахь иаҵанакит аминистрцәа реилазаара арезервтә фонд аҟынтәи аԥара ахархәара. Апроект иазԥхьагәанаҭоит Аԥсны агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рзы аминистрра аԥара зоужьра. Уи инақәыршәаны зҭагылазаашьа уадаҩу ахәыҷқәа ашықәс ҿыц азы аԥаратә ҳамҭақәа рзыршоит. 13 семьям с семью детьми по 10 тысяч рублей предполагается выплата, трём семьям с восьмью детьми, значит, по 12 тысяч рублей предполагается выплатить, двум семьям с девятью детьми 14 тысяч рублей, по 14 тысяч рублей на семью, и одной семье с 10 детьми 16 тысяч рублей на семью. Аилатәара хыркәшамҭазы Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба агәынамӡара ааирԥшит ҳреспублика амҩадуқәа рҿы аԥсаҵлақәа ахьырҭиуа азы. Иара Аԥсны аекологиеи аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә усбарҭа аусзуҩцәа рахь адҵа ҟаиҵеит изакәанымкәа ҳтәыла аҩныҵҟа аԥсаҵлақәа зҭиуа аҭакԥхықәра иақәдыршәаларц. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа телехәаԥшра апресс-центр аҿы имҩаԥысит ареспубликатә унитартә наплакы Амшын Еиқәафымцамч аиҳабы Аслан Басариа дызлахәыз апресс-конференциа. Ирацәан ажурналистцәа ирымаз азҵаарақәа. Урҭ зеиԥшраз ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аӡәгьы изымаӡаӡам ҳтәылаҿы аӡынтәи аамҭазы иаҳа ишырацәахо афымца лашара иадҳәалоу апроблемақәа. Усҟан афымца еихшарҭақәа рҿы лассы-лассы амашәырқәа ҟалоит. Убас ари ашықәсазы иаҳа ашәарҭара ахьыҟаз Бзыԥтәи афымца еихшарҭаҟны ауп. Уахь иаҵанакуеит Гагра араиони Гәдоуҭа абжеи рхархәаҩцәа. Благодаря нашим работникам, энергетикам, в очень короткий период времени были проведены масштабнейшие работы. Они были связаны как со строительством, так и с перевозкой очень крупного трансформатора, 125 мегаватт. Порядка 200 тонн этот трансформатор только сам весит. И трансформатор временно установлен на подстанции для того, чтобы проходить пиковые зимние нагрузки. Параллельно с этим хочу вам сообщить, в том числе потребителей этих двух районов, о том, что буквально на днях уже на территорию Абхазии заходит новый трансформатор, купленный за счет средств инвестпрограммы Российской Федерации, который впоследствии будет собран. На это у нас будет время в спокойном режиме и установлен вместо того трансформатора, который установлен на время. Аԥсуа телехәаԥшра апресс-центр аҿы атема хаданы иқәгылеит Егрытәи аӡфымца станциа. Зегьы излардыруа ала, 2021 шықәсазы уи астанциа аиҭашьақәыргылара хацыркхоит. Макьана жәабран мзазы хымз ҳәа аусура аанкылара азԥхьагәаҭаны иҟоуп. Иҳәатәуп, Џьвартәи аӡҭачаҟны аӡы аҩаӡара алаҟәра зегь реиҳа ианиҵаз 1978 шықәсазы шакәыз, уи аҩыза аҭагылазаашьа шыҟоу сынтәагьы. Прежде чем начну говорить, хочу рассказать о том, что приток воды в Джварское водохранилище зависит от климатических условий. То есть фактически речь идёт, вот часто есть у нашего населения такое понимание, что дождь прошёл, значит, вода наполнилась. В основной своей массе речь идёт о таянии ледников, о таянии снегов. И, естественно, мы говорим о горной местности. То есть, если в городе Сухум пошёл дождь, это не значит, что на высоте 800 метров, 1000 метров над уровнем моря в Джваре происходят те же процессы климатические. Это первое. Второе. Вопрос не только в дождях. Дождь может очень кратковременно сказаться на притоке воды. Очень кратковременно. Речь идёт о наполнении реки, и, естественно, река уже наполняет, да, бассейна реки, река уже наполняет само водохранилище. Так вот, такой критической ситуации, как невыпадение осадков в этом году, я не говорю про следующий год и про зиму, а в этом году, в начале года, не было с 78-го года. Аӡынтәи аамҭазы Аԥсны инырхуеит 400 мегаватт инарзынаԥшуа. Убри аан афымца лашара ахә егьырҭ атәылақәа ирҿыԥшны уахәаԥшуазар, Аԥсны зегьы иреиҵоуп. Аха ауааԥсыра рхы иадырхәо афымца лашара ахә ашәара иахыццакӡом. Для сравнения, для понимания, в сутки в зимний период времени Абхазия потребляет 8-9 миллионов киловатт-часов. То есть фактически по этим подсчётам с января месяца следующего года нам уже нужно получать переток из Российской Федерации. Если это не произойдёт, ну, январь месяц мы поработаем на той воде, которая есть, и если не будет никаких перетоков, фактически воды хватит на месяц, месяц и 10 дней, месяц и 20 дней, Ингур-ГЭС остановится. Мало того, чтобы пройти этот период времени, предположим, веерными отключениями, речь идёт о том, что каждый потребитель должен оставаться без электроэнергии порядка 8 часов в сутки, и это должно продлиться 3 месяца. То есть такой сложной зимы, ну, во всяком случае, за последние 5 лет её не было по количеству воды и по количеству электроэнергии, которую может сгенерировать наш комплекс Ингур-ГЭС. У нас сегодня средний тариф 38 копеек, из которых мы реально собираем порядка 22 копеек, если посчитать и усреднить. Если считать по науке, то речь идёт приблизительно о 4 миллиардах рублей. И эти тарифы, это будет порядка 2,5 рублей средний тариф по Абхазии, и эти тарифы будут в два раза ниже, чем в соседних странах. Сааҭк аҩныҵҟа ицоз апресс-конференциаҿы ишьҭыхын афымца иадҳәалоу егьырҭ азҵаарақәагьы. Нала Чхинџьериаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амшын Еиқәафымцамч аиҳабы Аслан Басариа дызлахәыз апресс-конференциа иаҳа инарҭбааны шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭ библиотекаҟны апресс-конференциа мҩаԥыргеит «Арра-патриоттә проект ахьӡ архынҳәра» анапхгаҩцәа. Уи иалахәын убасгьы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан хабарда ибжьаӡыз апроект авторцәа рыбзоурала зхаҭарақәа шьақәыргылаз рҭынхацәа. «Ахьӡ архынҳәра» апроект адгылара азыҟарҵеит Аԥсны атәылахьчара аминистрра анапхгара, иара убасгьы афинанстә цхыраара аиҭоит Жәлар Реизара адепутат Александр Анқәаб. Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш команда аҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа акурсантцәа ракәзар, аибашьра аан, мамзаргьы афашистцәа рконцлагерьқәа рҟны иҭахаз, уажәы зхаҭарақәа шышьақәыргылоу зырҵабыргуа ашәҟәқәа рҭынхацәа рнапаҿы ирырҭоит. Аҟәатәи иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭаҿы аҵара зҵо ари апроект рхы аладырхәит. Ҳхы алаҳархәижьҭеи хышықәса ҵуеит. Уи аамҭа иналагӡаны ҳара иҳаԥшаахьеит 1090 адокумент. Иахьа акурсантцәа ҳааӡоит, ари ҳаԥхьатәи афицарцәа Аԥсны иадгылаша, Аԥсны зыхьчаша роуп. Ари еиԥш аус иҟоу ҳара ҳнапы алаҳаргароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иара апроект анбахыркәшаха? Ари апроект макьана ахыркәшара аамҭа сацәшәаҳәаӡом, избанзар иԥшаам, даараӡа ирацәаҩуп. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан аконцлагерьқәа рҟны анемеццәа иҭакны ирымаз рахьтә 4 миллионҩык рыԥсҭазаара иалҵит, мамзаргьы хабарда ибжьаӡит. Аконцлагерьқәа рҟнытә ихынҳәит миллионҩык аибашьцәа рыԥсы ҭаны. Апресс-конференциаҟны иазгәаҭан апроект авторцәа инарыгӡо аусура акыр шаҵанакуа Аԥсны ауааԥсыра рзы. Ауаатәыҩса рлахьынҵа, ари ҳаԥсадгьыл алахьынҵоуп. Ауаатәыҩса абри аибашьра дуӡӡаан ирхыргаз, изынҟьаз, изынҭәаз, макьана еилкаамкәа иҳамоу рацәаҩуп даара, рацәоуп даара. Убри ашьҭа ихылан изыԥшаауа аус ду иаҿуп, ари идеологиоуп. Аҭоурыхтә гәалашәара. Ҳауаажәлар нахьхьи аахьхьи еиуеиԥшым афронтқәа рҿы, аконцентрациатә лагерқәа рҿы убраҟа ирхыргаз, убри атәы ақьаад инанылалак, убысҟан ихаҭәаахоит ҳара ҳаԥсынтәыла дуӡӡа аҭоурых, избанзар уи ыҟамкәа, уи нагӡамкәа, уи бжамҽамны иааиуа аҭоурыхгьы нагӡахаӡом. Апресс-конференциа ахыркәшамҭазы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахаз Аԥсны ауааԥсыра рҭынхацәа ирыҭан ибжьаӡны иҟаз руацәа рхаҭарақәа шьақәзыргыло ашәҟәқәа. Даур Инаԥшьба, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынҷкәын 25 рзы 80 шықәса лхыҵит аҵара-ааӡара аус аҟны аџьабаа ду збахьоу Нелли Кәарта-Зыхәба. Лара ллагала рацәоуп ашколқәа рынӡатәи ааӡара иазку апрограмма «Ахрестоматиа» реиқәыршәараҿы. Нелли Дорофеи-иԥҳа иахьа адныҳәаларақәа лыдылкылоит, аиубилиар азеиӷьшьарақәеи ажәаԥхақәеи лзыркуеит лҩызцәа, акыр шықәса аус лыцзухьаз лколлегацәа, лҭынхацәа. Иахьа зиубилеи азгәаҳҭо ауаҩы лаша, ауаҩ гәыҭбаа, аха наҟ инаркны зыԥсҭазаара зегьы ҿырԥшыгоу, зыԥсуара ҳараку, зыламыс цқьоу, збызшәа хаау, аусураҿы еиҿасу, зҭаацәараҿы игьамоу, аԥҳа бзиа, аԥҳәыс ҟәыш, аусзуҩ шьахә, ан хазына, анду хәбылгьы, аԥсуа ԥҳәыс, аҳәоу Нелли Дорофеи-иԥҳа Кәарта 80 шықәса лхыҵра иазку аныҳәатә иубилеи артуп. Адныҳәаларақәа лзыҟаҵо лҩызцәа иазгәарҭоит Нелли аиҩызараҿоума, аусураҿоума, еснагь агәрагара иаԥсоу аӡә лакәны дшыҟоу. Нелли Дорофеи-иԥҳа ҳәа ҳа иҳазҳәаӡом. Избанда, лареи сареи ҳаицырааӡеит ҳасҳәар, абас иалшоит. Очамчыра уа ҳаизааигәан, аҵара еицаҳҵон. Лҟазшьа есқьаангьы дахьыҟаз, ну, дрылукаартәын дыҟан. Лыԥшӡара уҳәару, лцәажәара уҳәатәу, лҵара уҳәару, лара дҟәыбҷоуп. Иҟалҵо цқьоуп, иҟалҵо нагӡоуп, акы азыҳәаны узлывало ҳәа иҟаӡам. Нелли Дорофеи-иԥҳа ашкол аҿы лҵара аныхлыркәша, аамҭак Очамчыратәи абыжьбатәи ахәыҷбаҳчаҟны ааӡаҩыс аус луан. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә апедагогикатә институт аурыс бызшәеи алитературеи рзанааҭ ала аҵара даналга, диасуеит аусура Аҟәатәи 12-тәи ашкол ахь. 1972 шықәса рзы Нелли Дорофеи-иԥҳа диаган Аԥсны аҵара аминистррахь. Уаҟа иааиԥмырҟьаӡакәа 2000 шықәсанӡа ашколқәранӡатәи ааӡара аинспектор хадас аус луеит. Уа шықәсык аус зуит методист, нас напхгаҩыс сҟарҵеит. Аԥсны ахәыҷбаҳчақәа, 186 хәыҷбаҳча аҟан, Егры инаркны Ԥсоунӡа. Абарҭ зегьы игәаҳҭон, ҳрыцхраауан, напхгара рзаҳуан, ирҽхәатәыз дҳарҽхәон, цқьа аус зымуаз ҳицхраауан, методика аганахьала излаҳалшоз ала, аԥсуа хәыҷбаҳчақәа, аурыс, ақырҭуа, аерманы, абарҭ зегьы рыхкы ахәыҷбаҳчақәа аҟан. Нас напхгара рзызуан, аԥышәа сыман, пату рықәысҵон, саргьы пату сықәырҵон, ламысла патула ҳазнеиуан абри аус. Нас абар 30 шықәса аус зуит напхгаҩыс. Нелли Дорофеи-иԥҳа 2000 шықәса инаркны 2018 шықәсанӡа аус луан Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы, акадр аҟәша аиҳабыс дыҟан. Лара аус лыцызуаз ҳаҭырқәҵарыла илзыҟоуп иахьагьы. Академиатәи шьыжьы, гәыӷрак ҳнаҭоит уи лыбжьы, аҩызараҿы анрадкыла, ҳагәҭа дгылоуп ҳарҭ ҳаидкыла. Нелли Дорофеи-иԥҳа, иԥхыҵыз ашықәс ҳҳәаӡом, уи ԥхаҿсахьаҿ иаҳбаӡом, зегь иреиӷьу анран ду, багымзааит быҩнра ду. Нелли Кәартаа-Зыхәба арҵаҩцәа рдыррақәа реизырҳаразы имҩаԥыргоз акурсқәа еиҿылкаауан, алекциақәа дырзаԥхьон, лхаҭагьы Аԥсны анҭыҵ имҩаԥысуаз асеминарқәа лхы рылалырхәуан. Нелли Кәартаа-Зыхәба ллагала рацәоуп ашколқәранӡатәи ааӡара иазку апрограмма «Ахрестоматиа» реиқәыршәараҿы. Сминистр Тамара Ивановна Коӷониа ус салҳәеит: «Нелли Дорофеи-иԥҳа, абри балагароуи, бара ибылшоит, аԥсшәагьы бдыруеит, аурысшәагьы бдыруеит, ҳхәыҷқәа ирыхәаша акыр ҳзыҟаҵозар», лҳәеит. «Амала аҟәрышь ҳәагь егьбуӡом», лҳәеит. «Аҟәрышь сҭахӡам, иара сзыҟаҵозар, иахьынӡасылшо сацхраауеит абри аус», сҳәан, салагеит, ҩышықәса дуӡӡа абри ашәҟәы аиҭагара саҿын. Аиҭагара мацара акәым, уа аԥсуа колорит, аԥсуа бызшәала ицәажәо, ахәмаррақәа роума, ажәеинраалақәа роума, ажәабжьқәа роума, абарҭ зегьы еидкыланы, ҳаԥсуа поетцәа ирыҩхьаз, ахәыҷқәа ирзааигәаз ажәеинраалақәа зегьы амни иалху, абра иалху еизганы абри апрограмма иаласҵеит. Апрограмма анаҩсан ахрестоматиа аҭахын, ахрестоматиагьы салагеит. Ахрестоматиагьы убыс шықәсык дуӡӡа аус азызуан. Нелли Дорофеи-иԥҳа ҩыџьа ахшара дрануп, ԥшьҩык амоҭацәа драндууп. «Смоҭацәа сахьрыхәаԥшуа еиҳау беиара ыҟам сара сзы», лҳәоит аиубилиар. Иахьа сымш ироуп, иашоуп, 80 шықәса маҷӡам, Убрианӡа снеиуеит ҳәагьы сыҟамызт, аха хәыҷык аԥсҭазаара бзиа сыман инахәҭаз. Нас хәыҷык ацәгьарагьы сыман. Уажәы иахьатәи амш сҳәозар, сымаҭацәа ахазынақәа ԥшьҩык сымоуп, аҭаца хазына сымоуп, сыӡӷаб дыҟоуп, сымаҳә дыҟоуп, сымаҭацәа сахьрыхәаԥшуа уаҳа акгьы сҭахӡам, са сзын беиара уи еиҳа акгьы ыҟаӡам. 1983 шықәсазы ааӡаҩ иланашьан СССР аҭҵаарадырраҟны иалкаау ҳәа ахьӡ. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵатә зал хадаҿы иаатит аконкурс «Ашықәс иреиӷьу асахьаҭыхҩы» аноминантцәа рцәыргақәҵа. Уаҟа ицәырган аҿыханҵеи аграфикеи аскульптуреи ржанрала аусумҭақәа. 2019 шықәсазы иреиӷьу асахьаҭыхҩы аконкурс аҟны аиааира лгеит асахьаҭыхҩы қәыԥш Сабина Кәарҷелиаԥҳа. Аҩбатәи апремиа иаԥсахеит асахьаҭыхҩы Мактина Ҵәыџьԥҳа лусумҭа, ахԥатәи апремиа ианашьоуп Адгәыр Ԥлиа «Риҵа» захьӡу ипеизаж азы. Аҭоурых документтә фотоцәыргақәҵа аатит Каман ақыҭан иҟоу Иоанн ахьтәы ҿаԥыц иуахәамаҿы. Уаҟа еизгоуп ижәытәӡатәиу Аԥсны ауахәамақәа рфотосахьақәа. Ацәыргақәҵа аус адырулон Иоанн ахьтәы ҿаԥыц иуахәама ахылаԥшҩы Аб Игнатии афотоҭыхҩы Владимир Попови. Шәахәаԥш Камантәи ауахәамаҟынтәи ҳкорреспондентцәа рынҵамҭа. Ацәыргақәҵа еиднакылеит 40 инарзынаԥшуа афотосахьақәа. Урҭ рыҟны иаарԥшуп ҳтәыла иахьаҵанакуа иҟоу ижәытәӡатәиу аԥшьаҭыԥқәа. Иазгәаҭатәуп афотосахьақәа рхыԥхьаӡараҿы ишыҟоу иахьа уажәраанӡа изеиқәымхаз ауахәамақәагьы. Зегь раасҭа ҵак ду змоу абра иҳамоуп асахьақәа, хәба-фба сахьа, ажәытәан иҟаз ауахәамақәа, аха иахьа ифдыргаз асовет мчра анышьақәгыла, иԥырҽыз ауахәамақәа абра иҳамоуп, Калдахәаратәи ауахәама, Уаҭҳар ақыҭа ауахәама, Џьгьарда ауахәама, убырҭ ақыҭақәа рҟны ирацәаны ауахәамақәа гылан, аха урҭ иахьа иҟаӡам, иблуп, иԥҽуп. Убри азыҳәан сара исҳәарц исҭаху убриоуп. Иаҳгәалаҳаршәап ҳҭоурых, иаҳхаҳмыршҭып ҳҭоурых. Иоанн ахьтәы ҿаԥыц иуахәамаҿы имҩаԥыргахьеит акымкәа цәыргақәҵақәа, аха ижәытәӡатәиу Аԥсны аԥшьаҭыԥқәа рфотосахьақәа рцәыргақәҵа раԥхьаӡа акәны еиҿкаауп. Араҟа ицәырго асахьақәа зегьы аҭоурых уазхьадырԥшуеит. Сахьахәаԥшыз убас агәаанагара сымоуп, христианра аԥсуаа ибзианы ишрыдыркылаз. Мчыла акәымкәа, избанзар, ухахәаԥшуа иара ҳара ҳанхашьа, ҳҭагылазаашьа убригьы аанарԥшуеит, иара ахристианрагьы аанарԥшуеит. Абри аҩыза ацәыргақәҵа иаҳгәаланаршәоит ҳҭоурых, ҳажәлар зхысыз, ҳажәлар ирыхҭысыз. Ари ҳара иахьа изҳау ҳзыҳәа иҿырԥшыгоуп. Избанзар, ҳашьҭахьҟа ҳхьанарԥшуеит, иаҳгәаланаршәоит ҳажәлар ирхыргаз ари аҩыза аҭынч ԥсҭазаара ус баша имарианы ишҳамоу. Убри зегьы унарбоит, ари ҳара ҳамацара ҳакәӡам, иара ахәыҷқәагьы, астудентцәагьы идырбазар, ус сгәы иаанагоит, даара ибзиоуп ҳәа. Арҭ афотосахьақәа рыԥшаареи ацәыргақәҵазы аус рыдулареи иаҿын жәамз инарзынаԥшуа. Аиҿкааҩцәа иазгәарҭоит дара хықәкы хадас ишрымаз ҳтәыла аԥшьаҭыԥқәа рфотосахьақәа ҭыԥк аҿы еидкыланы ауааԥсыра ирбартә аҟаҵара, насгьы еиҵагылоу аҿар аҭоурых разхьарԥшра. Я думаю, проект для нас всех, живущих, жителей страны, он полезный, нужный, просветительский, показать детям, молодёжи, всем, кто не совсем знает историю Абхазии, о том, что было до нас. Здесь памятники, которые уже исчезли. Их можно где-то восстановить и для музея и так далее. Мы даём сигнал всем нашим молодым и так далее хранить то, что есть, знать о том, что было, любить Абхазию. Без прошлого нет настоящего и будущего. Ари ацәыргақәҵа иҟаҳҵаз ҳара ҳзы даара ҵак ду амоуп, избанзар абарҭ асахьақәа ижәбақәо зехьынџьара иузыԥшааӡом, акык-ҩбак издыруа ыҟоуп, аха изымбац ари аҩыза асахьақәа даара ирацәаҩуп. Ҳара иаҳҭахуп ауаа ирдырырц абри аҩыза ауахәамақәа, ажәытәтәи ауахәамақәа шыҟаз, ажәытәан рхаҿсахьақәа шыҟаз, агравиурақәа ажәытәтәиқәа цәыраҳгеит. Афотосахьақәа рнаҩс ицәыргақәҵан убасгьы еиуеиԥшым аҭоурыхқәа ртәы зҳәо аҭыжьымҭақәа. Иоанн ахьтәы ҿаԥыц иуахәамаҿы еиҿкаау афотоцәыргақәҵа аҭааҩцәа рзы иаартызаауеит жәамш рыҩныҵҟа. Амра Зарандиаԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа Аҳәынҭқарратә драматеатр ашықәс ҿыц аламҭалаз ахәыҷқәа рзы аҳамҭа ду азнархиеит. Ԥхынҷкәын мза 25 инаркны 30-нӡа иқәыргылахоит Гофман илакә ала аспектакль «Ҷаҟәрышә». Ахәыҷқәа аҳамҭа шрыдыркылаз Наала Қаҩԥҳа ланҵамҭаҿ. Дыҟамзар ҟалап адунеи аҟны хәыҷык иззымдыруа анемец шәҟәыҩҩы Гофман иаԥиҵаз алакә «Ҷаҟәрышә». Аԥсуа драматеатр аҟны ари алакә ықәиргылеит арежиссиор қәыԥш, актиор Гәдиса Ҭодуа. Уи Гофман илакә иахеиҵеит аԥсуа цәаҩа, аԥсуа хәаԥшцәа хәыҷқәа еилыркаартә еиԥш, аспектакль афырхацәа ахәыҷқәа ирзааигәахартә еиԥш. Ишаадыруа еиԥш, ашықәс ҿыц ауха инаӡоит агәазыҳәарақәа зегьы, иҟалоит анашанақәа. Ишану ари аамҭазы рыԥсы ҭалоит акьанџьақәагьы. Ақәыргыламҭа «Ҷаҟәрышәи» аҳәынаԥқәа раҳаи абзиабара иазкуп, аиашеи абзиабареи есымша ацәгьа ишаиааиуа. Аспектакль аҟны аҷкәын гәымшәа деиқәирхоит апринцесса хәыҷы, еиқәирхоит уи ланшьа ҳамҭас илиҭаз аҷаҟәрышәгьы. Анкьаӡа зны дынхон, дынҵуан принц хазынак. Дшыхәыҷыз иани иаби итәхеит. Убри аҟынтәи зегьы дрыцҳашьан, иааиқәаз зегь ҟарҵон. Иазгәаҭатәуп Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматеатри аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилаки ишрымоу еицырзеиԥшу апроект, ахәыҷтәы театртә студиа «Нарҭ». Уи напхгара аиҭоит актиор, арежиссиор қәыԥш Гәдиса Ҭодуа. Иара ишазгәеиҭаз ала, сынтәатәи аспектакль есышықәсатәи ақәыргыламҭақәа иреиԥшӡам. Сара исҭахын сынтәа ахәыҷқәа иҿыцу акрыдаҳгаларц ҳәа азгәеиҭеит арежиссиор. Есышықәса иқәҳаргыло апиесақәа, аспектакльқәа ирылахәуп еиуеиԥшым ахаҿсахьақәа, иаҳҳәап, Абга ду, Абга хәыҷы, Сҭыԥҳа, аха урҭ ахаҿсахьақәа маҷк ргәы ԥнаҵәеит ҳәа сҳәар сылшоит ахәыҷқәа, избанзар уажәтәи ҳаамҭатәи ахәыҷқәа даҽакала ихәыцуеит, даҽа интересқәак рымоуп. Араҟа иалахәу ахаҿсахьақәа рацәоуп, аҳәынаԥқәа, еиуеиԥшым афырхацәа, ахәыҷқәа еиҳараӡак иахьатәи аамҭаҿын иаҳа ирзааигәоу, еицырдыруа. Иазгәаҭатәуп аспектакль арежиссиори актиорцәеи ақәыргыламҭа аџьабаа ду шадырбалаз, акостиумқәа, амузыка, актиорцәа рыхәмарра, ахәыҷқәа ари зегьы иагәыланахалон. Аспектакль афырхацәа рцәаныррақәа рыцеиҩыршон. Хаҭала иазгәаҭатәуп аспектакль злацәажәоз абызшәа, ахәыҷқәа аилкаара рзымариахартә еиԥш еиҭаган. Аиҭагараҟны ацхыраара ду ҟанаҵеит абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы. Ас еиԥш еицырдыруа алакә аиҭагара ахәыҷқәа рзы са сзы игәаӷьуацәан, аха арежиссиор қәыԥш Гәдиса Ҭодуа иансыдигала, ари алакә мап ацәысымкӡеит. Ахәыҷқәа ртекст аус адулара ауадаҩрақәа амоуп, аха Гәдиса ицхыраарала, нас Ҭамила Рышԥҳа аредакциа зураҿы дсыцхрааит. Сгәы иаанагоит, ахәыҷқәа еилыркааит, ргәы иахәеит. Насгьы гәахәа дус исымоуп ҳара ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы ас еиԥш зыҩаӡара ҳараку алакәқәа рықәыргылара. Уи традициа бзиан анкьагьы, уажәы иахьа еиҭа иахьҿыцхаз даараӡа гәахәа дус исымоуп. Иблахкыгаз ақәыргыламҭа «Ҷаҟәрышә» ахәыҷқәа даараӡа иргәаԥхеит. Уи анҵәамҭаз рнапеинҟьабжьқәа еихсыӷьуамызт. Анаҩс аҵаа бабаду атеатр афоие аҟны игылаз аԥсаӡахь инаиԥхьеит. Уаҟа ахәыҷқәа аҵаа бабаду ажәеинраалақәа изаԥхьеит. Одинокая росла, а теперь на ней игрушки и сосульки из стекла. Наала Қаҩԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынҷкәын 26 рзы имҩаԥгахоит Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәиу аилатәара. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылоуп 20 зҵаара инареиҳаны. Адепутатцәа рыхәаԥшраны иҟоуп Беслан Бараҭелиа Амилаҭ банк ахантәаҩыс, Руслан Ҭырқьба Аԥсны апрокурор хада ихаҭыԥуаҩыс рыҟаҵаразы ақәҵарақәа. Убри наҷыданы ишьақәдырӷәӷәараны иҟоуп Амилаҭ банк аныҟәгаразы ахарџьқәа рсмета. Апарламент аилатәараҿы ирыхәаԥшраны иҟоуп иара убас 2020 шықәсатәи ареспубликатә биуџьет азы азакәан апроекти аҳәынҭқарратә фондқәа фба рбиуџьети рзы ақәҵарақәа. Ҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ԥхынҷкәын 26 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит. Уахынла 10-15, ҽынла 14-19 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 13 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.